拜拜。本日はいろんなプレゼンテーションをちょっと拝見させていただいたんですけれども、台湾は世界的には小さな国なんですけれども、イノベーション的には結構すごいことをやってはるんですので。Baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful lights. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over.